Karbi Longri mesen pen katalon pon thek ji phan tim Karbi Long atum pen taralang su Karbi jutang aklama long an kahumri dam. Raikom sai ki atum pen bor pater kakrajan along nagat checking asai kedeng pon bom ahut ihum hem kong long along pen drugs kenepon long. Mahamaya bohoy hansi arong along arnama bongkrok kang pupon. KSA Hamran Head Branch abitung atumpen Turkim along Kikim bom RMS Model School along an kahumri dam. Nihan Karbi Baptist Associations NKPA engding thongkep ni marli krungsa amai lapen kachipadi amai mesen per kepachun pon. Mikir Hill District Mari Karbi Anglong District kelong cheng arni phaiknu ni phai trok pen trok si arni nini aparman taral langsu Karbi jutang aklamalong alir alon pen katalon pon thekji aphan Kaiknu ni phai trok ani CM Dr. Turam Ronghang pen chenglok tin Karbi Anglong MP Horan Singh Be MLA Bida Singh Engleng MSC la pen ka prek man pen ke do tum pen humridam si mai same ingni pon labang su Karbi Anglong ti katalon pon ahut aparim MDC EM MSC la pen district along ki hang ka song dun atum an phan la pen speaker deputy speaker ke man tang atum an la pen DC SP atum an same chu phatponji pusi CM Dr. Turam Ronghang pen ningje pon labang su Karbi Anglong ti katalon pon ahut Karbi Anglong along ke do khaitin atum phan sami mithang ajutang jubat ki kan kilun pen chenglok ason traditional ki khlas tami padu ponji Karbi Anglong ti katalon pon ki jut si arni alhi sir poman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma phansi phatpon lo lapen chu Meghalaya Chief Minister lapen Nagaland Chief Minister atum phan sami labang so amai long chu phatpon lo pusi CM Dr. Turam Ronghang pen pachini pon thu talon dia pan nilkum sikisang mom lapen ke noris ke doan autonomous council CM pan anta nitunda laso Karbi Anglong de laso talon long hang lapen ke Karbi Anglong autonomous council long abarim MEC pen chenglok EM pen chenglok Deputy Chairman pen chenglok CM abarim MP abarim MLA anta hang lapen ang parta abarim DC pen chenglok 1951 pen nona DC ki mantang SP ki mantang anta laso ami amai long ke hang ponje pan itu ki perai pon lapen ang parta me hemprek district nangji pukahang Karbi Anglong district nangji pukahang kacupatu kalidang sarsing teron nangpung happy pen chenglok Karbi Dorbar Karbi Dorbar amai pulo icengsi amai pu pen chenglok samsung sing ti gaidang ti songbe papen alang long kacerap dun district nangji kehang laso kacerap dun abang kubang ki an ki doan tumata pula soal ni kaci kemu patuji lang tuhan jome rame ke itu kita kering biji man yang puana man yurjumi hang biji lapen ang parame nona ko ke hang pon Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma lage chief guest lo lapen ke Meghalaya Chief Minister Kornak sama lage guest of honor lo lapen ke Nagaland Chief Minister Rifirio lata guest of honor lo nona ko ke labangan thoma Chief Minister ta naga chetong je phansi lamchak kapil lapen ya special attraction है सर la Karbi Anglong te ban ke special ke thanga ave itum bang ke lada bang itum 1951 pen nonan ta mi talon le pin la si talon le de pin lang nan ta belang the Karbi Anglong la so ke seng disi council ke seng le bang 23 June la ke dolo la si events abang ke la puhino 16 ni bang ke itum traditional events sa homu dopigi jupate la ke heltum la inglong oso kai krip potum do la tum hanan na bang ke da bang ke dak non ke do na participants unji pa khai tum lang inglong so kai ke po krip potum na chapati dunji pulo la tum bang ke da
la tumangke nglong asotuman la ke 16 nan isi ni phai kre thokan isi chupate dun po la pen ke ni phai kre thok siar ni bangke la tumhan nong e pipo la pen ke 17 nan ni bang ni phai kre thok siar ni bangke tum dak mai meeting pen cenglok khung saya mai pen cenglok akapre asayang deng duji mona pachini Phai kinu ni phai trok ani ada por phai leaders team por malom pen Borpather police station ke parlopon Santipur mate Kakrajan naga checking gate along Raikom sai ki atum pen Hemkong long ke dam ke bangka chelat along kiri ke kuruk duna sai ke deng pon bomba por ahut nagaw pen Dimapur nar ke pangnu pon ihuma bus along packet hini a drugs mate heroin ke long pon labang so drugs packet hini along raming poi rainer kep ke long pon laban labang so ador hiti kulal along megelak isi an bak dozi pu se Raikom siki yetum pen pachini pon labang so raki hormu mate drugs Hemkong long along ke long dun lock registration number AS25 CC 3056 lapen inu de bang ku kaching nang cek abang pu amen Dulal Udin pusi pangthek pon lapen nona mat ke Borpather Raikom saki atum pen si labang so Hemkong long lapen kaching nang cek abang pu pan pari deng pon si sai deng pon Sangti hidi pen presentaran Karbi Longri Abirta. Phai kuni ni phai trok ani mahamaya boy hansi arong along aron bari mari hong hari atum pen arnama bong throk ing pupon labang sopi arnama hilchumi chu hang pon si rat amai pi stami ing nipon Tiripi honghari kurupo Wilson tisu kurusar beresing ingti Maipu sanjomt Rajan rongpi Ponchunbang inglong kiri hawar amai longki tisu Maipu inglong kiri hawar amai Mohesor tisu Dolduli hawar amai Konchunbang jitenbi lapen kurusar longki ingti Rapchunbang mongol sing timung Gonesh dogbi lapen bohoy hansi arong asar Sarsing hansi ronghang asar Thonsing tisu Mekar asar Purma Mekar asar Purnama hanse, Diuri Dilip hanse, Perengke longki teron, Pasapi Purnima terangpi, Lapen klengdun klengsarpu, klengsarpi, klengdun pi atuman sami cetongdun. Dok muka pen wai song terang, Karbi Longri Abirta. Irthea a khelong a thorom tina phantani di sigi thanji do thorom hianjam charbo nang nei lo thorom le phugi soi kali muni se phugi soi laning chibi no ado beta chibi nang po niri tungkar bi akhei tum tala se chandi nang po tape guru ave akuru kawe akhei akuru kawe ajutang akuru kawe atirim ke thorom ta nang manun e akhei ta nang manun e akur nang manun e alam ardi ka phur ke mo kaching thum damia thai ma se lapen kaduga vela so cha tailong peniri ka chuning di gia bangke karbi akhe aron barim tum anke adap arni kang sam oi puthe oi pithe oi sumthe oi swaithe oi menthe oi nethe hem hemanam hem fuanam mukranganam pirasinja la the trok apen arnam bange thom la phan jong simen mun chetaram bel lopote la bang so pini pen arni chetok igdat na muke bang jilang ningkan siang bong karbi khai ko ansi ching thur jima wan si thek jima hala helo ni tum pini dak bong chirana ki puan le pini ni tum ka chingru ma le la helo karbi khai phan ka chi than long pen jasme pet Lakhain ko raponi le men si konsiji parlopan angkang longchop Baptist Church along Panjans along Phaikinu ni phai Trok Arni Nizang Karbi Anglong Baptist Church Associations and BKA atum pen engding thongkep nibali krungsai lapen kachipati amai mesen pen pachun pon bangso amai along sangpi monju lekthi pi pen simai chapai hempu pon athipi ke en pon labangki arnam pen kachingki methang pen kachingki kaprek pen kachingki pusi athipi en pon lo Lapen alhi sarpo topan NBK executive konchun bang tensing bay pensi pachini pontu
labang so amai long EM Richard Stokby lapen MEC lapen kaprek man peng dumta chetong dun Dr. Anderson Tokbi pen ni Marli atumu pan ke claim ke dam langji lapen man peng chipi siro ekenang sot pupen chenglok jumisen alam than ponsi labang so amai along bang pharini so se delegates pen chenglok jisu pan ke kroi arala tumpen chetong dun nili nai chumpen ning kaparung alam than di alam than tawe nili ke ratcharia ba apen rat kacharia ba phu butan de nai chum ching lo kasorsar kamorsar kaching hon alam ta duli nili dai salong e dam lo butan de therapy ati arnam kamik le maberi tum sido nili pan no hok le na hang same my program along arnam mabari kamik le along nili pan dai salong na hang te nili dam de nili kang ni dem ni te chichini lo nili ke do dem ko nasi do ma nili chichini lo same na li tum ma hirzo me akang khon akar dom pe na jok pini na li tum pe na jok sin nili pini MEC education manu ana mapan rosina God is good all the time la hello arnam ke kai ta bisen tum along do Nizang Karbi Longri Hamran rong speed Turikim arong along Kikim Kerang Pond Central Scheme pen RMS model school along on KSA Hamran head branch abitung atumpen kahumridam Lason si KSCC pen sami mathizong achik lugi patang ponji aphansi contractor umoila bha aphansi notice biponlo boyfir sami arniwang sami labang so cycle claim pon bahani bai thombat lasi la puson bahani bai thomsi pa claim pon chot lipotangte mathizong achik lukali labang ki ningkan pho office tami tangte det jibusi KSA atumpen puthot jongpon thu lasi KAAC CM Dr. Turam Ronghanga pen sami bangso RMS a model school along patangda prangsi aphan contractor umoila bha aphan puthot lamtoi ki pipon akenang sot Kali pulutang ti anu de kaprek mesen contractor aphan ki pi ponji aphan sebi KSA Hamran head branch amai pu Timothy rong pi pen pherangke thing ningje pon ki dukke lagarar phan also mar phansi ka panong PC central government panil tum phanang panong pilo la penang pilo chinthong block education block alo under ka puria tum ladak Charlie Longpo ki dukke laga somar pusinang panong si tum phanang pilo woi phit stame abatai labang suha school ke hem ke tang ti thani tum ka chesong stame last year stame nili tum chesong lo la non labang so November chik lo lo chugram tang singkan stame si non an stame labang so school hem ke tang ye phan bang nili tum achiti man tat heglong lela de council pen alang li contractor phan ke sakos notice ki pila pulo before 31 January achik lo tang nahi bolote morning 2023 pen ke labang so dim long class ke chengpo Theklong lo non li tum dak bang pan theklong lo labang so school morning pen class chengpon long yi dolong nang ji long dak ateng po ten tum Karbi lo charle song pen bangke ladak mas tamel tum kechesong asai bang deng pon ang kokpo kali pulote alang li tum phan bangke ladak pan blacklist binon anu ka pre contract phan le pinon bosin li tum Karbi lo charle song pan ke chuning ripon lo